Ngizathakele kakhulu ukufundiswa ngale mike. Ukwenza uba ze ndinganyuki kakhulu. Mandibulise ke ngoku. Mandibulise mama kule nyanga yabo yaseshwakathela. Bendithe xa ndizoyikisa abazalwane phokazatha ndathi amazwi azawuba mabini. Ndiyabona uba basajongile uba zawuphinde ndityhile elinye. Zawuma kweli linye. Awugqiba ndisuke. Kodwa komama xa ndinebulisa apha kule ncwadi kaLuka kunestrato ekuthiwa iJerikho apha. Kunomlwelwe ohlela apha. Hayi. Bagqithile abantu kulo mlwelwe. Bishop. Kodwa lo mlwelwe akancedakala ndawo. Benalo uncedo. Kwasuka kwafika umhla ohlukileyo okokuba akugqithe indoda ehlukileyo. Ndifuna ke nibambe le vesi iyahambelana nale nto ibichazwa yaphomboloza ke imfama yathi Yesu yana kaDavide yenze kule meko ibichazwa ngaba bantu bebelapho. Ndinika lo vesi thina uhlangabezana nale meko nibhomboloza awudibana nolu nxunguphalo nibhomboloza. Ivesi endinegodusa ngayo leyo. Nkosi yam. Le ivesi ndiyityhila apha ivesi yodata. Ivesi yodata. Mandenje ke phambi uba ndizayilibala indawo ukwenzela uba abantu bangaphoxeki bathi kukho intwana iphi ngapha kwebhulukethe enesihloko enkulu emfitshane asiyazi. Ndingumgcina ke isiduko ndikwalapha phantsi kononesi elady Fred. Ilali ke kumatyanja phantsi kobawo umthirhana. Ndikhumbuza natwana kokwenu xa ndikujongile siyothula ebhayisikilini siyinika ivangeli. Apha kuse-Iraq. Apha e-Iraq kukho idolophu kuthiwa iJerusalem. Kukho ilali ekuthiwa iBhabhiloni. Kulapho uNehemiya azalwa khona. Mandiphinde ndithi kuse-Iraq. Apha e-Iraq kunedolophu ekuthiwa iJerusalem. Asifumene la maziyo namhlanje. Apha eJerusalem kunelali ekuthiwa iBhabhiloni. Kulapho uNehemiya azalwa khona. uNehemiya lo uzalwa kuHagaliya. Andimvanga unina mna. Abamvileyo bazamchaza. Kodwa ndigqithene nendawo ethi uyasoleka uEzra. Andithi uEzra kodwa mna ndithi ndigqithene nendawo ethi uyasoleka uEzra. Kusemveni kokungcitshwa kwentaba eJerusalem esehlika apha eBhabhili uNehemiya apho ebengumnqamli khona. Zamgcina. Babawo apha kusemveni kwentoba ama-Amoni namaMowabi
kuvele igama elithi abanakuze bangene emnqubeni kaThixo naphakade ngenxa yento yoba bengawakhawulelanga amaSirayeli. Nkosi yam. Endaweni yoko basuka baqasha indoda okokuba mayiwaqalekise. Wavela uThixo ngoba uThixo ungumjiki wengqalekiso ayenza intsikelelo. Wafika uThixo wayijika ingqalekiso wayenza intsikelelo. Bathi abaqalekisiweyo basikelelo. Ike yathi kivesi kuseza kuthathwa nabaphakamileyo babekwe ezantsi, bathi abebephansi babekwe phezulu. Apha emveni koba enze loo nto kunekumkani apha ekuthiwa ngu-Eliyashib ebigcine igade itempile kaThixo. Yasuka le tempile yenza ubudlelwane le ndoda ikumkani yenza ubudlelwane noTobiya. Uzamkhumbula umnyenyusi uTobiya ehamba noSenebhalathi ngeli xesha kuphakanyiswa iindoda zeJerusalem. Ebekhona apho uTobiya banokuthi oh Elidoni xa linothi nje xa zinothi nje umpunguthe lingawazi Elidoni. Akekho uNehemiya ngeli xesha kwenza ubuhlobo ngala madoda amabini. Obuhlobo ke ubuhlobo boba makuchithwe indlu kaThixo. Ngoba uThixo athi emveni koba kwenza ubuhlobo wasuka wanikwa isabelo endlini kaThixo uTobiya. Wenyuka uTobiya wayitshintsha indlu kaThixo. Nkosi yam. Wafika wafaka izinto ezingangeniyo endlini ngoba zikhona izinto ezingangeniyo endlini kaThixo. Ndithemba nawe xa sizawuhamba nale vesi usetshe okokuba kwezi zakho upokotho izinto ziphetheyo zifanele naliphi. Ndifuna usetshe mhlawumbi kunjenje izinto nazo kundisukohla ayizizwe zaleni Yini bhuti? walapha kule myengxamini wafika wacela usiyese ngele eJerusalem ngoba iJerusalem le inelishwa elishwa iJerusalem. Wangena apha wazikhuphela ngaphandle izinto zikaTobiya ngoba azibhilonga apha. Nezakho zisazokhutshwa. Madoda siyakhutshwa. Nezakho zisazokhutshwa. Kodwa ndikaluliyeka manembali ngoba elibali lide. Ndikalele uba sipheke ngqo apha. Yintoni nalimbi kangaka? Ewe nenzile. Yona nesithuba sopha. Ewe mani. Ububi madoda. Ububi. Nkosi yam. Silithongile kokwethu libulala ikamva labantwana bethu. Silithongile ilizwe kokwethu amadoda ebulala abafukameli belizwe lakokwethu. Yintoni nale imbi kangaka? Namhlanje sifuna amadoda indoda nganye xa ijikipheka emzini wayo imjiki nombuzo othi kuleyo mvuselelo ye-GBV ufumene umbuzo othi yintoni nalena embi kangaka yenze. Namuhla uvela phaa ngenye imini bawethu uvela nombuzo wathi xa uvelayo uvela kuMiriam ehleli no-Aroni indaba baphelekela uMoses oba angathini noba awuthatha umkhushikazi zikhona intombi kuleli lapha.
Qala ngapha kwetafile namhlanje. Umbhali wefuye uthixo esethini nakathoto wathela phefini wababizela ngaphandle naphela waphela lo mbuzo yintoni na ena embi kangaka nenzile ngoba kandikhangela kwelizwe ndimfumana nimbuya yethu ngosisi ofanelwe kubulungisa abana basebenzi kaThixo namhlanje jika ukhathuka yintoni nale uyenzileyo yingakuthi belizikaThixo yintoni nalena embi kangaka senzayo yintoni nabakhonzi imbi kangaka imbi lento nokuba uyithanda namhlanje sisathi yekelo ngolimbi lento uyenzayo basalele bethika behleka Thixo yabona abantu bayakholwa zizinto ezimbi kodwa thina singalamadodana alapha eNorth jikelele bakhonzi abayisarambileyo yelethanda sanqanda namhlanje yintoni nalena embi kangaka Ihloni zamakhutha. Ihloni zamakhutha. Ihloni zamakhutha. Sithetha loo nto. Yosolo wethu ekhathini uvela umbuzo uthi kaThixo yehle indoda yozimela etyholweni kodwa umbuzo wangayeki wona ukuthi Adam wenza ntoni na wena yintoni nalena embi kangaka yenzileyo basale bethika into abaphela nditsho ihloni zamakhutha. Yini baba? Kanini wena? Namhlanje ndifuna simele ayiphathanga kakuhle le nto uNehemiya akuyikhangela abantu madoda beyijika indlu yayeJerusalema basalele bethika usukhumbula uba ebeke wacela incwadi ngenxa yentoba eviloba apha eJerusalema ukhona undonakele wathi ngoba akuyiqonda intoba imbi into ehlapha eJerusalema akaphathekanga kuhle kwade kwaphuma incwadi yokuchitha amabamba ngoba imbi le nto enyenzayo Ntoni le nto bakhonzi kungakumbi emehlweni ethu aba kuthi kanti nalapha kuthi sesimane ukuthi sisendleleni yelizwe lobomi kanti umoya esendlini akonwabanga bakhonzi belizwe ngoba nangoku wajonga amadoda lapha kodwa abashile abafazi ngemva basale bethika mhlawumbi zikhona izinto engafunekanga baziva ziyaziva abantwana babo bendikaThixo yintoni le nto imbi kangaka yenzileyo Abakhanzi ndithukuni xa ndinekayo iintloni zona ziyamakhutha bazali bethika eli lizwi lilizwi ngoku lokusilanda lisibuyise ekulahlekeni kwethu bakhanzi belizikaThixo kakade emathafeni uvelile lo mbuzo emveni kwemidoda ibanekelwe bakhanzi belizwi likaThixo bakhanzi yathi usabela ubizo indoda yathi Nkosi ufuna intoba ndenze ntoni ngoba le nto endiyenzayo imbi Nole imbi kangaka yenzileyo bakhanzi belizwi likaThixo bakhanzi benimamele uqalele inyanga manje abakhozi bahamba
nezivesi ziyaphela ezisaphelanga kodwa wathi uThixo ikhona indawo enqakeyo efuneka uthetha ngayo wedwa bakhozi bezwi kaThixo. Bakhozi kumbuzo lo othi indoda eyindoda akhona amadoda anxiba ibhlukhwe kodwa engamadoda. Bakhozi bezwi likaThixo indoda uvuya ngomntana xa isiza ngoba indoda ekhaya basala lebethika ingathi indoda xa isiza banyevula abantwana ngoba banexhala lentoba akho nto sizayizuza ngaphandle kwentuku. Umyalezo simshiya phambi kwabantu, umyalezo simshiya phambi kwabantu nalapha phambi komama. Indoda efuna uba indoda okanye indoda ethiwa indoda okanye ethi ngathi my name basaleli bethika izikitshintsha ukwenza abakhonzi imthando mkakhe umthando usapho lwayo omama bonika noshiya abantwana abangamantombazana nathi abasitshintshile bakhonzi bethu sizizidlamlile. Bakhonzi alisifangana esisikhalo sakuloThamara alisifangana esisililo sakuloThamara ngoba le nto enyenzayo imbi ntolembi kangaka eninzileyo. Bakhozi baThixo bakhonzi ndize nitshintshe ukwenza bakhonzi umnatha zengena utshintshe bakhonzi kudala nitsala thina ndathi ngoku funeka ngoku kuphele nale nto ethi abantu abangomama abanalungelo lawuma phambi kwethu banelungelo lawuva ngathi we are living in a free country. When you are living in a free country wonke umuntu ilungelo lakhe libalulekile. Bakhonzi bezikaThixo ndithapha kumntu akadothi ndizawugcoba phaa eziyoni ndizawugcoba umntu ongumama apha eAlexander ndimambathi sikhona apha eAlexander ngoba I am living in a free country. Xa uhlala kwi-free country ubhalise inkonzo yakho ePitori anda kumphetho othi we are living in a free country kodwa babambile abantu babambelene abantu singakhulethi inkonzo mhlawumbi ile nto nenzayo intoni nale indikangaka nenzileyo ulibele uTopiya uzinzile ukhamathaka endlini kaThixo ulibele izolo bezincipintanda enyonyoza basalele bethu le nto athi lo mfo xa iphume ebhafeni afika zikhabe ezitafile ngoba le nto nenzayo endlini kaThixo ayamkelekanga. Bakhonzi ngalibuye ekulahlekeni kwenu niphuthuma ubudoda nibulanda ubudoda benu niyobuthatha nizobuphakamisa nithi singawo amadoda phantsi kweefemeli zethu afike umkakapha angqine athi ewe bayahlukunyezwa kodwa nothe yami ungazingqineli bishop singafikawo mandiyeke ke ivale mbele asikhothukeni hayi awufani xa ndiyekayo intoni enamphika bakhonzi njengoba mama naphathe kakuhle amadoda naphathe kakuhle amadoda bakhonzi yona nilahlekisa amadoda ngoomama basizidlamlilo bakhonzi elizwi likaThixo omama uxelelwa omama bathetha uvakale ezindlini zabo umvunama eyinqanda indoda yakhe sekuhlelwe ebhukeni likhaya lisuthetha tata kabani kusathetha amadoda bakhonzi yekele le nto eniyenza amadodeni ayibona khona le nto endlini kaAbraham bakhonzi belizwi likaThixo encimba uSarayi ulityelwe nguThixo bakhonzi belizwi yintoni na le nto embi kangaka niyenzileyo wathi ngena kwisicakakazi sakho kanti uThixo uyeza uzobona
wena intoni na le nto ibhikangaka yenzileyo uphendula uthixo bazalwane bethina wangaphelelwa umntu ongumama ngoba bangabantu abanamaqhinga ngelixesha wathi thatha umthwalo wakhe umtatise wona intoni na lena embikangaka yenzileyo wathakuthe uagare bazalwane bethina waphendula uthixo ngoba uthixo ebumnothizana nabo uyaphendula wathi agare isililo somntana sona ebusweni bam simfakele zalisa intsuba bazalwane bethina ehleni kathixo ebomama kanibuye nani nibe ngomama ezindlini zenu ukuze amadoda ithi indoda seyisesithubeni ikhumbule hayi bawo hey nkosi yam ayiphinde ebandayo ukuthi umuntu omama ayiphinde ebandayo inomuntu omama ufike umama equmbe yobakhonza izawuphela imitshato umtshato ngaphandle kwe-communication ayingomtshato lo ube unengxaki nomyeni nakho mlinde na ungene ekhumbini ningatheni ubhathe nehone ningayibanga le yintoni nale embikangaka nizilempologwele thosa le nkonzo mkhonzi bendiyifumene kuwo thixo lisikelela nigcine ngoKristu Yesu amen.